Terima kasih. Wali hana meuteumé langsong deungon calon linto, geuwakilah bak ureuëng laén untuk peunikah aneuëk. Geuwakilah meulalui HP, WA, tulisan ataupun suara, suara nyang kon asli lé. Jeuet, nyang han jeuet akad nikah. Karena akad nikah geuék saksi lé dua droe ureuëng ateueh lafaz nyang geuucapkan lé wali atau wakil wali dan lé calon linto. Lafaz nyang geudeungoe kon asli, ka meulalui alat, yaitu telepon. Tidak sah. Sedangkan wakilah hana geusyarat beuna saksi. Maka ngon suara nyang kon asli pih jeuet, karena óh tacok makna nyang umum daripada wakilah adalah memberi izin. Memberi izin jeuet suara asli, jeuet kon asli, jeuet tulisan. Maka ngon WA geuwakilah jeuet, ngon tulisan, ngon telepon geuwakilah jeuet, walaupun kon suara asli karena hana ureuëng ék saksi. Karena bak wakilah sunat saksi, bukan wajib. Sedangkan bak akad nikah wajib beuna saksi. Nyang geuék saksi ka ateueh ureuëng. Nyang geuék saksi atas ijab dan kabul. Adak hana taturi tanyoe dara barô pih ka jeuet, nyang penting nama na isebut. Nyang keujeuet malam jih na pertanyaan, hana nama ayah. Meunyoe lé saksi, lé calon linto ka geuturi aneuëk nyan, ka geututoh ayah jih, hana payah. Lagée ureuëng wakilah hinoe, ka hana ureuëng nyoe, ho, milo hana seubut lé wakilah wali bak lôn. Karena ka geuteupeue lé yah dara barô, lé saksi, lé calon linto, lôn kon ayah peurumoh gobnyan. Hana payah peugah. Nyan ban meunyoe wakilah boleh melalui HP, WA, dan pengeras suara, mesti hana hadir inoe waki, waki idéh. Na sumik, waki aju mantong meulasa peue-peue idéh. Teulat that trok. Acara wakilah ka berjalan, udeb mik aju. Telepon, ka trok meulasa peue-peue, ka na deuh sumik, na wakilah lôn bak droeneuh, neupeunikah aneuk lôn, seubut nan deungon lamé 10 ribée. Ka lôn teurimong. Demikian.